amanzi abubomi. Abahlali bekunyanzeleke bengene nzulu kwimpokotho zabo ukuze kuthenga amanzi aselwayo. Ngoku lomasipala ombaxa iBuffalo City uthi isombululo longxaki. Kusafe ngoku ukusebenzisa amanzi kamasipalathi ukuwasela direct from the taps. Ingxaki yethu siyiresolvile. Siyabulela kakhulu ebahlalini nge-understanding. Ukanti osomashishini kulo mmandla bayibonile ingeniso ngeli xesha kudingeka amanzi acocekileyo. Demand has been extremely high over the past few weeks since the issues with BCM, and we've been struggling to keep up with the demand. Kusenjalo abahlali bathi bayivile intlungu yokungabi namanzi acocekileyo. Kufuneke ndithenge amanzi ohlampahla, ndithenge amanzi opheka, ndithenge amanzi osela. Andikwazi nohlamba iwashing ngalamanzi kamasipala. Amanzi beke amdaka ngendlela apha angaselekiyo ngawo, wabona wavulela etepini uba amdaka. Lo masipala ukwabongoze abahlali ukuba basebenzisa amanzi ngononophelo. Abongile Yankees kwiindaba ze SABC eMonti.